Beth sydd yn y cawl? Beth sydd yn y cawl? Cennin, cennin, mae cennin yn y cawl. Beth sydd yn y cawl? Beth sydd yn y cawl? Moron, moron, mae moron yn y cawl. Beth sydd yn y cawl? Beth sydd yn y cawl? Tatws, tatws, mae tatws yn y cawl. Dwi'n gwneud y cawl, dwi'n gwneud y cawl. Troi a throi a throi a throi, dwi'n gwneud y cawl. Mae'r cawl yn flasus iawn, mae'r cawl yn flasus iawn. Blasus, blasus, mae'r cawl yn flasus iawn.